Number one, ada ketan legenda. Ketan yang melegenda ini dari tahun 1967 sampai sekarang ini terdapat di alun-alun Kota Batu. Legi, begitulah rasa dari ketan ini yang tidak pernah sepi dari pengunjungnya. Semakin malam, maka semakin ramai pula pengunjungnya. Berbagai macam rasa terdapat di sini. Harga di sini murah guys, dari 4.000 hingga 10.000 rupiah. Daripada penasaran tentang rasanya, cobain aja mampir ke ketan legenda kalau lagi main ke Kota Batu, Jawa Timur.